Hogy jutottoztanak önvilágon? Ja. Ja. Kes on värvidega teinud? Millisele värvi on? Meil läheb on telekanal.
häältam, nii. No kes on veel Porsche või esimene või see kaalud teil on nendega molli? Arvida tumedamaks. Nii, veel. Mis veel juhtub? Oodake, äge veel kõige. Nii, ma räägiks veel natuke. Leppi ja kogu oleks ära. Pärast saab jälle tulla. Ja siis need asju kohe ärge võtke, et kui kõigil on laulud asjad olemas, siis vaatame koos üle, mis siin kandikutel teil on, eks ole? Ja siis räägime taas. Nii, nüüd palun võite tulla. Igast rõhmast üks laps. Jah, järgmine kord saad siis sina. Siin on need käimisele mitu kord. Võtame siis esimene punane. Nii, on punane värv, on sinine ja kollane. Need kolm värvi on igal laul. Ja siis on meil olema meie teistavad. Tegema siis sinna täppi. Tähtis
on , et see täppe , mis sa nüüd teed , et siin on natukene vaja proovida , et kuulake mind hoolega ennem ära , et see täpp saaks kõrgemale kui teie topsis olev vesi . Kui sa väga kindel oled , tõstke see tops välja korraks , mõõtke natuke silmaga , sätiga , nii et see täpp , mida sa oma vilti ja seda teed , oleks kõrgemal kui vesi . Ja võite , ma näitan , ma võtsin selle pärast punased , paistaks hästi välja ja päris korraliku ilusa täpi teha . Käin ja näitan ka . Mul on siis kahe sõrme kõrgused ja teed oma värviga täpi. See ei ole nii täpselt , ei pea kordma , mitte midagi valesti ei lähe . Mitte midagi ei lähe valesti , nii kui eelmises tunnis ka rääkisin , siin ei lähe midagi nii valesti , et sa peaksid muretsema , et äkki ei tule nüüd hästi . Ja kui me rääkisin siis teile , et teemaks on siis värvisegud , siis enne kui me hakkame värviga segusid tegema , siis uurime neid värve . Nii . Ja tõepoolest , et me pole oma paperi , siis paneksime ette ja vaatame , mis siis juhtub . Et mis siis juhtub , ma näitan kõigepealt , kuidas see on mõeldud ja teie olete muud ülesannet vaadata , mis juhtub . Ja siis vaatame , arutame koos , võib ka kaaslastega arutada ja vaata ja siis räägime oma vahendiga üle . Murdekaava tegin , et teil oleks lihtsam panna selle paberi riba , nii et see värv siis ei läheks , see värviring ei läheks vette kohe , aga see paber , see filterpaber küll ulatub vette . Ja pesulõks on tegelikult selleks , see pole väga vajalik , aga et pole kinnitada . Vot selline ülesanne oleks siis alustuseks . Ja te panete kõik selle siis korraga . Nii , kas on nüüd ringid või täpid veidi tehtud ? Paneme siis kõik korraga filterpaberid . Rahulikult , et ega kui keegi läheb natuke varem nii ja midagi sellest juhtub , lihtsalt siis me ei saa võtta päris üheaegselt seda tulemust . Ja kui siis nüüd pesulõksud ka panid oma topsile külge , siis hoidke topsi kinni , tops läheb muidu ümber . Keitab öelda , mis ta ümber läheb . Ma ei kõsta väga palju teile ette , aga teeb teist isegi . Toks võib minna ümber , miks siis? No, toitu toksikas kinni ka, et igaks üks tasakaal kaoks. Ja nüüd ei ole veel muud, me lihtsalt ootame ja vaatame, mis toimub. Võite luubid kappi võtta, igaks oma luubi õige toksiga kinni ja vaadake, mis toimub. Arutage ja pärast, mis toimub, mis muutub. Filterpaberit paremini laual ette ja vaatame veel lähemalt.
vaid see lihtsalt nagu see vesi nagu läks üles, mitte ei läinud üles poole, vaid see filter paber sai nagu tõmbas seda üles poole veel märjaks. Ja, et siis liikus sa tahad, et sa siis ütled, et see filter paber mööda vesi sai liikud üles poole või sa tahasid nii öelda või on mul õige, sai ma aru täpselt. Ma sain hea pikk mõte, et ma proovisin seda natuke lühendada, kui ma tead õpeta väga sinu juttu ümber ei hakka sõnastama. Palun. Värv läheb heledamaks. Jaa. Mis juhtus värvitäpiga? Et ütles, et ta vett ja värvud räägimusid täpigad. Siin jahku kuuleks, jai, sulas, aga veel mis sinna värvitäpiga juhtub? Küsin siin, jaa, Katrin. Värv ei ole enam täp, nii veel oli käsi. Mis juhtus värvitäpiga? Palun, Maira. Jaa, nii aga oleks küll, sul on õigus. See on mida kõik oles töölnud, kõik on õigus. Rasmus. Nüüd enne, kui me läheme teise katse juurde, siis palun pane korraks kõik vahendid endale kandikule. Filterpaberi näitise taule ette, kas me teavad. Ja ma jagaks igale rühmale töölehe, et te saaksite oma tulemused kõik töölehele panna viimida, et seda hea pärast vaadab edasi arutada. Ja meie tegime ära, et siin on siis peagi värvi segu ja värvi segu teratamine, me jõuame selle poole. Aga esimene katse oli siis, et me vaatasime värve, mis on meil oli jagatud. Need olid siis kollane, punane, sinine. Ja võtame esimese tööle, esimese katse alla. See sõna, kes oskab nüüd lugeda, ma olen enamus oskab, kes on vastajalab, siis kasutab sõbra abi. Et kollas alla kollase täppi oma liigikaga, punas alla punase täppi, sinise ja sinise. Ja liimite punane, sinine, siis te teate, milline oli väga valmis. Ja siin on siis jälle vaja puhutud jagada, vaatate siis, mis jälle korrast teete. Ja siia me siis joonsime paned täpid, et milline värv on. Jaa, ilge kolmele. Näitan iga värv oma tööd nii ka. Teie on tästi aru, on kolmele. Ja nüüd selle samale kollase täpile
panema peale punase värvi, aga meil ei hakka seda ringitama ka joonistama, vaid pane ainult kollase läbi keskel ja vaata, mis juhtub selle filter paperi pea värviga. Vaata, mis juhtub. Siit, et
sinul. Jah, ma kunagi olen mitu päeva kodakorra tõstamiseni välja, see parandatud, et kui sa räägid, mis tegus täpselt, et siis nagu kord punase sinisega, siis tuli sulle tuli, jah? Nii, palun. Sõb võite ka välja võtta, kas toimub siia, ei siis on näe mingi muutus. Vesi viis värvi ülesse. Vaadake veel, mis selle värvi segu häbiga juhtus? Mis juhtus värvise kui täpiga koosa panid kollase ja punase? Vaatame kõik see kollase ja punase, mis on lihtsa võtta kõik kollane punane. Sa näed, et äätes on kollas, aga mis seal keskel on? Punane. Nii. Jaa, aga vaatame järgmist näidist ka. Võtame näiteks need kollase sinise. Teil oli see enne mis värve siis? Roheline, jah? No mis seal juhtus? Nii. No mitte nii, nagu sa mõtled, et ma ei ole kunnus juba. Ei, nüüd kui vaatame kollast ja rohelist. Nii, mõtle natuke, kuidas ütleks seda aga lisab. Kas keegi tahab täiendada? Palun! Sina oled alla nagu kollane ja üleval pool on roheline. Vaadake kõik oma samasugust, seda sama värvise kui täppi. Nii, palun! Ja kui te panite kollase ja punase kokku, te ütlesite, sa oled oranssi. Aga kui sa nüüd vaatad oma muutuskeitrepaberit, kui sa enne ei näinud enam oma kollas ja punas teradit, või orants, kas sa nüüd näed? Kas on näha eraldi uuesti kollas ja eraldi uuesti kunnusi? Vaatake oma teid. Jällegi, kuidas Eeva, mis sina teed? Minul on roosa. Sa näed roosa. Nii, et sa näed, kui sa võrdad oma kollas ja kunnase teadki, näed, siin sul oli ka. Ma korra kasutan teie oma tüdrukud ka. Vaadake, kui te vaatate oma eelmisi näitlased, siis te näete, milliseks muutus kollane veega, milline punane veega, milline sinine veega. Ja kui te tegite värvisekond, siis te ise ütlete ka, et te saite siin siis uuesti välja nii kollast kui punast. Vaatame nüüd, kui te panite kollast ja sinist ja te saite siis rohelise. Ja enam kollast ei mitte näinud. Nii, no juhu, mis te ütlete? Üleval on sinist näha. Ja keskelt jäi roheliseks. Aga nüüd huvitus on, et kolme värvise ma sain aru, eks ole? Jah, et nii, mis sa ennem siis segasid ja siis see uus värv ka. Katriin. Ja mis värvi, eks ole? Ja kollane on siis roheline. Heledam roheline, tumedam, südame pesi, vesi lahke. Nii kas keegi tahab veel öelda rohelise ja rohelisega toimunud muutuse kohta? Siin natuke seal tähele, ta tahab aega, ega nii kiiresti ei saa, et me natuke kiirustame. Aga sa nägid küll, kas teil on natuke näid esimesi välja ka? Et mis te nüüd ütlete, kas selline katse on üks võimalus, et värvi, mis sa kokku segasid, et sa sain veel tegile väga värvisegu, mitu värvisegu te saite oma laua peale? Mitu värvisegu? Kolm, kuulsin tüdrukud, jaa, te saite, eks ole, rohelise, mis on tegelikult segatud värv. Te saite, mis see? Punase ja punase. Ja näete, nüüd siin kollase ja punase vahel on ju mis värv? Oranž. Ja tema ongi saadud nende kahe värvi tulemusel. Oranž on värvisegu. Ja kui nüüd teie vette panite oma filtri, siis te saite need värvid uuesti eraldada. Nii et kas meil õnnestus see, kui eraldada? Õnnestus. Vaatame järgmest. Kui meil on kollane ja sinine, mis seal nende vahel? Nii. Ja viimane segu oli meil mis? Liidatud.
lilla, nii see värvisegu. Nii. Kas meil õnnestus see värvisegu, mis koosnes millistest värvidest? Punasest. Ja kas meil õnnestus siin värvisegust ja värvi juurde kätte saada? Jaa, õnnestus. Nad on võimalik kõik. Mitte iga värviga. Eks siis tehastel ka vaadatakse, et nii ei alati ole ja mõistlikel need värvid uuesti võimalik eraldada, aga mõnikord on vaja. Ja see on üks selline tõelise kromatu krahveline raske tõnaisegi. Selle värvist tulebki selline meetod kohe ja kuidas siis saab eraldada segusid. Näiteks esimese värvi segus on siis uuesti. Võta uus kandik ka. Ja, võta uus kandik ka. Nii, hästi. Ja need, kes on koha peal saavad, näidis ribad jälle kleepida oma kohal, et oleks kohe näha, et millise värvi segu kohta, milline tulemus tuli. Siin on midagi nagu sees ka, mis te arvate? Mis? No siin on tegelikult see.
sees vesi ütleb kohe ära, ja see on vilgutuspudel. Võt seda vilgutuspudeli, teeme nad oma korkaapen lahti. Ja me täna kasutame katsuks seda ära ja on muda täpi kohal, sest see must täpi on nii laia. Võtta saab kätte, et ta on võtmaline. Nii, vilgutuspudel lahti. Ja me proovime, kuidas siin saab sõrt välja. Ja nüüd ongi ülesanne. Võtad tühja topsi, paned sinna peale musta täppiga filterpaperit. Võimalikult nii, et see must täpp on ilusti siin keskel. Ja nüüd leppige kokku järjekord, kes saab teha esimese tika. Siis me ootame natuke, vaatame, mis juhtub selle musta täppiga. Siis kes saab teha teise tika. Siis jälle vaatame ja vaatame siin kolmanda tika pärast tegema. Ja seda kõik aega nüüd leppime kokku, et liigutame korraga. Siis tuleb ühte moodi tulemus. Ja nüüd on siis esimesed ei kaeb, kas teil on olelep kokku leppitud, kas ta on väga äkkonõrma kokku leppinud. Väga hästi. Pipi teie on ka kokku leppinud. Korda. Ja keeme täpselt musta läpida esimese tähtus või veel ikka läpis. Liiguta sinna. Ja nüüd vaata ainult ja aruta kaasest ka, mis juhtub. Ma vihist võib olla vastas, väga palju. Midagi me ei räägi praegu, ise arutab oma väed. Voo, tuli ilus! Siin koos. Mulle tundub, et nüüd on teise tilga aeg ka. Nii, teine tilg. Võite teha teise tilga. Kes oli teise tilga tegija? Teine tilg. Siin sama jääkko. Nii, vaatame nüüd aasi. Nüüd on natuke aeg. Ega umbrilist ei saa viimastuks teha. Võtta nundi nüüd aasti. Jälle vaatame nüüd mõrkisime. Silme panemas, töövastu panemas, et sa tõesti näed, mis toimub. Oi, nagu siin. Nii, ma arvan kolmanda tähtiga on viga ka. Võt nii kaualiseks väikselt tikkudega, kui näete, midagi enam ei muutu. Mida teie? Te segasite ka välja kokku.
eks ole, sai ka uue värvi ja must on saadud sama viisi. Kas keegi tahab veel lisada, et poisid? Mida praegu? Kas keegi tahab üllutus? Kui pakkus ka üllutust praegu? Jaa. Nii, no, kas tahaks rääkida meile? Mis siin üllutus? Teemas muutused on 16 tundi ja ainult 2 tundi on teinud.
ja mõtlesin, et see tund on tõesti väga kuretavalt. Ja sisuliselt saab teha avastus õppe, aga selleks peab olema õppete raamat, kus on kõik täpselt kirjas, mida teha, talustusteem ja vastav materjale konkreetselt. Kui seda ei ole, siis ei ole seda võimalik õpetajamise seda kokkuvalmata. Ja üks asi, mis on oluline, see on õpetajate koolitus. Me algul hakkasime kallimiga peale, aga täna ma ütlen, et meil on väga hea õpetajad, keda me saame juba kasutada teiste õpetajate koolitus. Nii et selles mõttes me oleme väga tõsikult täna on kallim. Ta on meil väga hea õpetaja ja kallimiga koolitus teeb ka tõsist tööd. Ja nüüd selle rida teemast on seal juba rakendada.